Bubuhan pengguna jalan raya di Banjarmasin harus lebih tertib berlalu lintas karena Dishub Banjarmasin telah memasang CCTV di setiap perempatan jalan di kota Seribu Sungai ini. Meskipun wayah saat ini masih dalam tahap sosialisasi, namun bila ditemukan pelanggaran, selain mencatatnya, bubuhan petugas nang berjaga di ruang monitor akan langsung menegurnya. Bubuhan pengguna jalan raya di Banjarmasin harus lebih tertib berlalu lintas karena Dinas Perhubungan Banjarmasin telah memasang CCTV di setiap perempatan jalan kota Seribu Sungai ini. Meskipun wayah saat ini masih dalam tahap sosialisasi, namun bila ditemukan pelanggaran, selain mencatatnya, bubuhan petugas nang berjaga di ruang monitor akan langsung menegurnya. Nang kaya salah seorang pengendara bermotor di perempatan Jalan Kamboja, Banjarmasin Tengah, baisukan Senin 7 Januari 2019, tampak terkejut lantaran secara tiba-tiba mendengar sebuah suara cukup nyaring menegur posisi sepeda motornya nang berhenti tepat di jalur zebra cross. Pengendara sepeda motor metik itu bertambah terkejut wayah mengetahui penegur pelanggaran nang dilakukannya adalah Wali Kota Banjarmasin, Ibnu Sina. Peneguran pengguna jalan ini dilakukan di ruang kontrol lalu lintas Dinas Perhubungan Banjarmasin. Meski sedikit bingung mencari arah suara, namun pengendara itu kemudian langsung memundurkan kendaraannya menuju posisi nang diharuskan ketika berhenti di lampu habang. Untuk yang ibu-ibu, hati-hati bawa anaknya, Bu. Bapak yang pakai sepeda agak mundur dikit, Pak. Iya, penyeberangan. Nah, disuruh mundur. Wali Kota Banjarmasin, Ibnu Sina, wayah ditakoni Prima TV, mengaku sengaja melihat ruang kontrol CCTV Room Dishub Banjarmasin nang memiliki delapan titik pemantauan. Dari ruangan ini, ujar Ibnu Sina, bisa dilihat kondisi perempatan jalan, khususnya arus lalu lintas, ketaatan pengguna jalan wan kondisi lalu lintas. Dengan adanya ruang CCTV ini, maka seberataan arus pengendara lalu lintas dapat dipantau wan diatur. Selain itu, semua identitas pengguna jalan dapat dilihat, sehingga jika ada terjadi pelanggaran seperti marka jalan atau melampaui batas berhenti bisa ditegur langsung dari ruang kontrol. Politisi PKS ini pun berharap adanya CCTV pantauan langsung lapangan di bubuhan pengguna jalan di Banjarmasin semakin tertib berlalu lintas. Jadi di yang paling agak crowded adalah di masuk kota dan keluar kota Banjarmasin. Kemudian di Simpang Kamboja itu paling sering terjadi pelanggaran karena nutup jalan orang untuk belok kiri. Kemudian di Simpang Mahaji, ya, yang arah dari menuju A. Yani, ya, menuju A. Yani Antasari. Nah, itu yang paling sering terjadi ini apa, crossing di situ. Nah, mudah-mudahan masyarakat juga tetap harus tertib berlalu lintas dengan melihat prioritas mungkin kiri kanan, jangan sampai selonong aja gitu. Pak Wali kan tadi melihat langsung nih aktivitas pengguna jalan, terus tuh juga menegur masyarakat juga, nah itu gimana tuh, Pak? Ya, itu interaktifnya, sehingga masyarakat yang melanggar marka jalan terutama tadi itu harusnya berhenti di marka jalan, ya, nggak boleh keluar. Ini kan banyak yang keluar yang harusnya ini adalah jalan untuk orang belok kiri atau kemudian untuk pejalan kaki, mereka terlalu maju, kita himbau untuk mundur. Langsung teguran, Pak. Ya, langsung. Keberadaan ruang CCTV itu merupakan gebrakan jajaran Dishub Banjarmasin di awal tahun 2019 ini dengan tujuan untuk memberikan pelayanan publik nang maksimal, yaitu menggandeng program Smart City. Wayah ini, Dishub memiliki sebuah ruangan monitor lalu lintas nang terkoneksi dengan CCTV jaringan online.